Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Kemudian baca ulihmu akan doa Nabi Isa alaihi wa ala nabiyyina assalatu wassalam. Sesudah kita membaca doa-doa yang tersebut di atas, maka kita disuruh untuk membaca doa yang pernah dibaca oleh Nabi Isa alaihissalam. Ini waktunya masih sesudah sembahyang subuh. Allahumma inni asbahtu la astati'u daf'a ma akrah, wa la amliku naf'a ma arju, wa asbahal amru biyadik la biyadi ghairik, wa asbahtu murtahinan bi amali, fala faqira afqara minni ilaika, wa la ghaniyya aghna minka anni. Artinya, ya Allah, sesungguhnya jadilah aku tidak dapat menolak apa-apa yang aku bencikan dia. Aku tidak bisa menolak sesuatu yang aku tidak senang. Dan aku tidak memiliki kemanfaatan daripada apa yang aku harapkan. Dan jadilah segala urusanku di tanganmu, bukan di tangan orang lain. Dan jadilah aku terikat dengan amalanku sendiri, tergadai dengan amalanku sendiri. Setiap manusia itu tergadai dengan amal perbuatannya. Maka tidak ada orang yang fakir yang lebih fakir daripadaku. Dan tidak ada orang yang kaya yang lebih kaya daripada Engkau. Allahumma la tusymit bi aduwi, wa la tasu' bi sadiqi, wa la taj'al musibati fi dini, wa la taj'alid dunya akbara hammi wa la mablagha ilmi, wa la tusallit alayya bi dzanbi man la yarhamuni. Ya Allah, janganlah Engkau sukakan akan musuhku. La tusymit bi aduwi. Jangan Kau gembirakan dengan aku musuh-musuhku. Wa la tasu' bi sadiqi, dan janganlah Engkau jahatkan akan kawanku. Musuh kita banyak. Pertama dan utama adalah nafsu yang ada di dalam diri kita. Itu musuh. Yang kedua, musuh kita adalah iblis beserta anak buahnya syaitan. Yang ketiga, musuh kita adalah orang-orang yang iri dengki kepada kita. Nah, jadi kita diajari oleh Nabi Isa untuk berdoa, "La tusymit bi aduwi," ya Allah, janganlah Engkau sukakan akan musuhku. Kapan musuh kita itu suka? Kapan musuh kita itu senang? Musuh kita nafsu itu senang apabila kita meluluskan kehendaknya. Iblis, syaitan akan senang apabila kita tergoda untuk melakukan maksiat atau menentang perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang-orang yang dengki kepada kita akan gembira, akan suka kalau kita mendapat musibah. Nah, kita berdoa, "Ya Allah, jangan Engkau sukakan akan musuhku." Artinya apa? Kita bisa mengendalikan nafsu, kita bisa menjauhi daripada maksiat, dan kita jauh daripada musibah. Karena kalau kita dapat musibah, orang yang dengki suka. Kalau kita berbuat maksiat, iblis suka. Kalau kita menunaikan hawa nafsu, nafsu yang suka. Nah, jadi kita minta kepada Allah, la tusymit bi aduwwi. Jangan kau senangkan dengan aku musuh-musuhku. Ini satu doa, termasuk satu kalimat yang pendek tapi komplit artinya. Wala tasu' bi sadiqi, dan jangan engkau jahatkan akan kawanku. Siapa kawan-kawan kita? Banyak jua. Antara lain kawan kita adalah pertama ruh. Kawan yang selalu mendampingi kita. Ruh. Ruh ini apa fungsinya? Di samping sebagai sumber daripada kehidupan, ruh ini adalah fungsinya satu alat untuk kita bisa ma'rifat kepada Allah. Itu ruh. Yang kedua, kawan kita yang selalu di sisi kita adalah malaikat. Yang ketiga, kawan kita adalah orang-orang yang cinta kepada kita. Doa kita kepada Allah, jangan engkau jahatkan ya Allah denganku ini kawan-kawanku. Jangan engkau sedihkan dengan aku kawan-kawanku. Kapan ruh itu kada sedih dengan kita? Bila mana kita beribadah kepada Allah. Kapan malaikat itu kada sedih dengan kita? Bila mana kita beribadah kepada Allah. Kapan orang-orang yang cinta kepada kita itu kada sedih dengan kita? Bila mana kita mendapat sihat dan afiat dan kemakmuran. Nah, jadi kita minta kepada Allah dengan kata-kata yang pendek, wala tasu' bi sadiqi, maksudnya adalah rajinkan aku ya Allah untuk beribadah kepada Engkau dan sihatkan, afiatkan dan makmurkan kehidupan. Wala tasu' bi sadiqi, dan janganlah engkau jahatkan akan kawanku. Seperti doa Nabi, apa, doa Habib Ali Al-Habasyi, Allahumma amur jasadi binuri ibadatik wa'mur ruhi binuri ma'rifatik wa'mur sirri binuri musyahadatik. Ya Allah, makmurkan, makmurkan jasadku ini dengan cahaya ibadah kepada Engkau. Wa'mur ruhi, dan makmurkan ruhku, binuri ma'rifatik, dengan cahaya ma'rifah kepada Engkau. Memang tugas ruh itu adalah untuk ma'rifatullah. Wa'mur sirri binuri musyahadatik, dan makmurkan hatiku yang paling dalam binuri musyahadatik, dengan nur musyahadah kepada Engkau. Wala taj'al musibati fi dini, wala taj'alid dunya akbara hammi, wala mablagha ilmi, wala tusallit alayya bi dzambi man la yarhamuni. Dan jangan Engkau jadikan, ya Allah, musibahku pada agamaku. Karena apa? Karena musibah agama ini kada bisa ditapali, kada bisa ditambali lagi, kada bisa diperdapati. Kalau orang dapat musibah harta, musibah kesehatan, itu bisa digantikan. Kalau kita kehilangan duit 1 juta rupiah, itu isuk-isuknya atau bulan depan atau tahun depan bisa diganti 1 juta. Kalau kita dapat musibah kesehatan, sewaktu-waktu bisa ada sihatnya. Tapi kalau orang dapat musibah agama, itu kada akan bisa menutupinya. Kada akan bisa menutupinya. Misalnya kita meninggalkan sesuatu amalan yang sudah terbiasa. Kita sudah misalnya imbah sembahyang subuh membaca bacaan ini, imbah maghrib membaca bacaan ini. Nah, oleh karena satu hal, amalan itu tertinggal. Nah, itu musibah ngarannya pada agama. Dan itu kada bisa ditutupi lagi, kada bisa diperdapati. Sedangkan di qadha itu, di qadha itu fungsinya qadhaan itu adalah hanya untuk membiasakan nafsu agar memperhatikan amal. Mengenai keluputan itu kada bisa diqadha. Kenapa sebabnya kada bisa diqadha? Karena setiap waktu-waktu itu ada mempunyai tugas-tugas ibadah tersendiri-tersendiri. Kalau kita mengqadha misalnya amalan yang biasa terbaca antara pukul 5 sampai pukul 6, tertinggal. Ke mana mengqadhanya itu? Oh, diqadha ke pukul 7. Padahal pukul 7 itu sendiri ada tugas lagi yang dituntut oleh Allah dan Rasulnya. Nah, jadi umur kita ini kada kawa lagi untuk memperdapati ketinggalan-ketinggalan ibadah yang kita lakukan, walaupun itu diqadha. Walaupun diqadha. Nah, jadi musibah pada agama itu yang paling berat, yang kada bisa diperdapati, kada akan bisa diganti. Sekecil apapun musibah dalam agama, itu adalah kerugian bagi kita. Makanya doa Nabi Isa ini, "Wala taj'al musibati fi dini," dan jangan engkau jadikan musibahku itu pada agamaku. "Wala taj'alid dunya akbara hammi," dan jangan engkau jadikan dunia ini sebesar-besar cita-citaku. Kita boleh mencita-cita dunia. Atau saat kena kita handak beisi kendaraan, atau saat handak beisi rumah, atau saat handak beisi toko, atau saat handak beisi kebun, atau saat handak beisi tanah, atau saat handak beisi itu, macam-macam. Itu boleh kita mencita-cita, kada dilarang. Cuma jangan sampai cita-cita dunia-dunia itu melebihi daripada cita-cita akhirat. Nang lebih penting kita cita-citakan adalah sesudah mati itu kita mempunyai tempat yang bagus di dalam surga, tempat yang berdampingan dengan kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, tempat yang di mana kita bisa selalu melihat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi cita-cita yang terbesar daripada hidup kita adalah urusan akhirat. Jangan cita-cita kita hanya untuk urusan dunia. Nah, jadi Nabi Isa mengajari doa, "Wala taj'alid dunya akbara hammi." Dan jangan engkau jadikan dunia ini sebesar-besar cita-citaku. "Wala mablagha ilmi," dan jangan pula engkau jadikan dunia ini kesudahan daripada ilmuku. Jangan hanya menuntut ilmu yang hanya urusan-urusan keduniaan. "Wala tusallit alayya bidzambi man la yarhamuni," dan jangan engkau kuasakan ke atasku. Artinya, janganlah hambamu ini berada di bawah kepemimpinan. Janganlah hambamu ini berada di bawah orang tua. Janganlah hambamu berada di bawah seorang raja. Dengan sebab dosaku akan orang yang tidak menaruh balas kasihan kepadaku. Nah. Ya Allah, maksudnya jangan sebab karena hamba ini berdosa, janganlah hamba ini diletakkan di bawah kepemimpinan orang yang tidak sayang kepada hamba. Baik itu raja, baik itu orang tua kita, baik itu guru kita, baik itu suami kita. Jangan sampai hidup kita ini diatasi oleh orang-orang yang tidak sayang kepada kita. "Wala tusallit alayya bidzambi man la yarhamuni." Nah, ingat situ doa Nabi Isa. اللهم إني أصبحت لا أستطيع دفع ما أكره ولا أملك دفع ما أرجو، وأصبح الأمر بيدك لا بيد غيرك، وأصبحت مرتهنا بعملي، فلا فقير أفقر مني إليك، ولا غني أغنى منك عني. اللهم لا تشمت بي عدوي، ولا تسوء بي صديقي، ولا تجعل مصيبتي في ديني، ولا تجعل الدنيا أكبر همي، ولا مبلغ علمي، ولا تسلط علي بذنبي من لا يرحمني. Ini doa dibaca bagus sesudah sembahyang subuh, artinya antara subuh sampai terbit matahari. Kemudian setelah itu hendaklah engkau berdoa dengan apa saja doa yang engkau kehendaki daripada segala doa yang masyhur, dan hendaklah engkau hafiz, artinya hafal, doa yang telah kami tuliskan di dalam pasal Ad-Da'awat di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Dan hendaklah engkau bahagikan, dan hendaklah engkau bahagikan, engkau bagi artinya, masamu, waktumu selepas sembahyang subuh tadi sampai kepada masa terbit matahari kepada empat bahagian. Umpamanya kita pukul 5 habis sembahyang subuh. Nah, terbit matahari biasanya bulan Desember ini, November, Desember sekitar jam 5.50. Jam 5.50 menit itu biasanya terbit matahari. Jadi 50 menit ini waktu yang sangat agung, waktu yang sangat berharga. Mulai habis subuh sampai terbit matahari, 50 menit kira-kira untuk bulan-bulan ini. Nah, waktu 50 menit itu kita bagi empat. Dibagi empat. Bahagian yang pertama berdoa. Jadi sembahyang subuh, tuntung kita baca wirid-wirid yang ada tadi, berdoa. Kedua, berzikir dan bertasbih. Dan hendaklah engkau bilangkan zikirmu itu dengan seutas tasbih. Nah, berzikir itu disuruh kita bertasbih. Tasbih. Apa gunanya tasbih itu? Walaupun Nabi kada pernah ada riwayat Nabi kita bertasbih. Cuma Nabi membiarkan istri beliau bertasbih. Salah seorang istri beliau ada beamalan dengan batu-batuan. Habis baca sebiji andak sini, baca sebiji andak sini, baca sini. Bukan tasbih bentuknya, cuma alat hitung jua. Nah, gunanya bertasbih itu yang pertama adalah supaya kita bisa merutinkan amalan. Merutinkan amalan dengan jumlah yang tertentu. Bukan kita pamalar, ingkin lawan amalan sehingga berhitung, bukan itu maksud bertasbih itu. Ada pendapat orang-orang luar mengatakan bertasbih itu orang pamalar, beramal, berhitung Allah Ta'ala. Bukan itu maksudnya. Dengan adanya kita berhitung, beramal itu, kita bisa mengakali. Kan ujar Nabi, "Ahabbul a'mal ilallah adwamuha wa in qalla." Paling disukai amal itu kepada Allah yang paling kekal, yang paling rutin. Nah, dengan bertasbih itu kita bisa rutin. Misal kita ambil zikir 100 kali. Kena isuk kawa pulang 100 kali. Isuknya kawa pulang 100 kali. Nah, jadi bisa mudawamah. Kalau kita kada berhitung, bisa labih, bisa kurang. Nah, itu Allah kada katuju nang kaya itu. Allah katuju nang lurus kaya itu. Kalau bisa selalu naik. Nah, bertasbih. Ketiga, membaca Al-Quran. Dan yang keempat, bertafakur. Maka hendaklah engkau memikirkan, tafakur nih, memikirkan betapa banyak dosa-dosa dan ketaksiranmu, kekuranganmu di dalam berbuat ibadah terhadap Tuhanmu. Dan engkau pikirkan pula betapa engkau berani mendedahkan dirimu kepada siksaan Tuhanmu yang sangat pedih dan kemurkaannya yang sangat besar. Nah, jadi empat itu. Nah, dengan adanya wirid-wirid yang sudah kita baca ini, itu sudah mencakup doa dan zikir. Wirid yang kita biasa tiap hari kita baca, Ratibul Attas, kemudian Akidah Aliyah As-Sakran, kemudian zikir tauhid, itu sudah cukup dua bagian, yaitu apa, doa dan zikir. Tinggal lagi doa dua macam yang kita baca untuk mencukupi supaya terbit matahari. Nah, yang pertama lagi tambah baca Al-Quran. Tambah baca Al-Quran. Nang ketiga, tafakur sedikit. Ditutup dengan tafakur, terbit matahari. Nah, jadi waktu bewirid itu jangan digunakan untuk mutalaah. Bewirid mahapal tasrifan, bewirid mahapal juruk, itu bukan salah waktunya. Waktunya salah. Kadada berkah itu. Karena waktu yang sedemikian itu bukan untuk membaca ilmu saat itu, karena saat itu Allah membukakan pintu kepada kita melalui zikir, doa, baca Quran, dan tafakur. Nah, di luar itu ayo handak mutalaah. Jadi waktu-waktu itu mutalaah atau mahapal kada mau berikit hafalannya. Pahamannya kada mau berikit. Waktunya waktu lain. Misalnya urang makanan, kita basapu, maulah kanyang parut. Waktu-waktu urang makanan, waktu urang menghidangkan makanan, kita mesti makan. Jangan lain digawi. Nah, kada mau bagus nih tuh. Nah, jadi waktu 50 menit sesudah sembahyang subuh, baca ratib, zikir, selawat nang ada, tambah sudah 2 jam, tinggal lagi membaca Quran. Nah, baca Quran, tuntung baca Quran, tafakur. Nang ditafakurakan apa? Nang dipikirakan, jangan pikirakan hutang banyak, lain pulang kisahnya. Nang dipikirakan ini napa? Pertama, tentang berapa banyak dosa yang diperbuat. Yang kedua, tentang kekurangan kita dalam beribadah kepada Allah. Yang ketiga, tentang keberanian kita melakukan maksiat-maksiat kepada Allah. Yang keempat, yang ditafakurkan betapa banyak nikmat yang kita terima dari Allah. Berapa banyak nikmat yang kita terima dari Allah, kada terhingga. Baik nikmat nang dalam tubuh atau nikmat nang di luar tubuh. Yang kelima, yang kita pikirkan tentang sedikitnya mensyukuri kita kepada nikmat Allah itu. Nah, ini inti daripada tafakur itu. Dan hendaklah pula engkau pikirkan susunan waktumu dengan menentukan wirid yang akan engkau baca sepanjang hari nanti, supaya engkau dapat menyempurnakan wirid-wirid yang luput dari sebab ketaksiranmu. Dan hendaklah engkau pikirkan bagaimana engkau boleh menjaga diri di sepanjang hari, supaya engkau tidak membuat sesuatu yang menyebabkan kemurkaan Tuhanmu. Nah, jadi artinya waktu menjelang terbit matahari tadi kan tafakur sudah kita jalankan. Kalau masih ada waktu sebelum terbit matahari, laksanakan. Kalau yang kada cukup waktu, biar habis terbit matahari. Di mana kita dalam setiap hari itu mesti ada memprogram diri kita. Jangan hari-hari itu kita lepas, kadada program. Kan macam ikam ada program di sini ngarannya, jam 8 belajar, jam 9.30 istirahat, jam 10 belajar, 11.30 istirahat, imbah zuhur makan, guring, imbah asar belajar, imbah maghrib bacaan, itu ada program ngarannya. Nah, jadi program itu sudah bagus, ditambah lagi program waktu pagi itu kita mengikat diri kita bahwa hari ini kita berjanji kepada diri kita untuk melaksanakan apa yang diperintahkan Allah dan menjauhi apa yang dilarang Allah. Dalam istilah orang tasawuf ngarannya itu musyaratah. Nah, musyaratah itu mensyaratkan diri. Pada hari ini aku berjanji untuk melaksanakan apa yang diperintahkan Allah kepadaku dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah kepadaku. Itu secara umum. Secara umum. Bisa dirubah dengan cara lebih khusus. Misalnya kita ada hobi satu maksiat, atau kita mempunyai kesukaan atau maksiat. Nah, itu bisa kita ikat diri kita di waktu pagi itu bahwa hari ini, ya Allah, hamba-Mu berjanji nah tidak akan melakukan maksiat ini umpamanya. Nah, dan hendaklah engkau pikirkan bagaimana engkau boleh menjaga diri sepanjang hari supaya engkau tidak membuat sesuatu yang menyebabkan kemurkaan Tuhanmu. Dan hendaklah pula engkau berniat untuk membuat sebarang kebaikan kepada orang-orang Islam. Itu mesti ada dalam program. Hari ini kita mesti berbuat baik ada kepada orang Islam. Dan hendaklah engkau berazam, bercita-cita bahwa engkau sepanjang hari nanti tidak akan membuat sesuatu kecuali hanya taat kepada Allah. Ini cita-cita. Cita-cita. Waktu pagi kita hari ini tidak akan memperbuat sesuatu kecuali taat kepada Allah. Dan hendaklah engkau kasatkan, engkau niatkan membuat ketaatan yang termampu engkau membuatnya. Nang diniatkan tu nang mampu memperbuatnya. Jangan niat nang kada mampu memperbuatnya. Kita misal kada beisi duit, nak baniat hari ini bersedekah 100.000, bisi duit haja kadada, kawalah itu. Nah, nang diniatakan ni perbuatan taat nang kawa manggawinya. Hari ini baniat handak memberi makan 20 orang, saurang haja makan lapah, saurangan 20 orang diberi makan lah. Nah, itu kada cucuk niatnya. Dan hendaklah engkau pilih yang terlebih afdal di antara segala ketaatan, dan hendaklah engkau pikirkan dengan teliti bagaimana cara mempersiapkan kemudahan pelaksanaan ketaatan itu. Nah, itu ngarannya oleh orang-orang suluk disebut musyaratah. Itu syarat pertama untuk memperbaiki diri. Kalau kada macam itu, kaya apapun kita mengaji, kaya apapun kita nuntut ilmu, kaya apapun ilmu nang ada pada kita, kita kada mau jadi manusia baik. Kalau kita kada mensyaratkan diri kita setiap pagi untuk menjunjung perintah Allah, menjauhi larangannya. Nah, itu ngarannya musyaratah. Jadi mulai pagi sudah kita tanamkan janji kita. Nah, imbah kita rintitannya panjang tuh kan. Kalau sudah kita menanamkan janji dalam diri tadi, lalu di situ diadakan apa? Muraqabah kaina. Nah, muraqabah itu apa artinya? Kita awasi diri kita menepati janji kada. Tadi berjanji pagi tadi handak membaca Quran hari ini satu juz, handak membaca salawat 100, membaca zikir 100, tasbih 100, Quran satu juz tadi kan. Janji pagi tadi. Handak kada berbuat maksiat. Itu janji. Ini dalam perjalanan hari diawasi. Nah, diawasi. Ngarannya muraqabah nih tuh. Nah, hari sudah jam sekian, nah, sudahlah bersalawat 100. Sudahlah membaca Quran. Janji pagi tadi diawasi. Nah, diawasi, kaina sampai kamarian menjelang maghrib itu diadakan muhasabah, perhitungan. Nah, soalnya separuh jalan sudah nih, kan mulai pagi sampai petang separuh jalan dah. Kalau tadi misalnya janji membaca Quran sajuz, adakah sudah setengah juz? Membaca zikir 1000, adakah sudah 500? Membaca tasbih 100, adakah sudah 50? Nah, kita muhasabah. Tadi aku janji kada handak maksiat kepada Allah. Adalah berbuat maksiat siang-siang tadi. Nah, kita muhasabah. Nah, muhasabah itu. Nah, sudah kita muhasabah ini, pasti ada kita pelanggaran-pelanggaran daripada janji itu. Ada pelanggaran. Tadi kada handak maksiat, ternyata ada maksiat yang dilakukan. Tadi handak berbuat baik kepada orang, ternyata menyakiti orang. Dalam muhasabah kita nih, menghitung. Nah, bila sudah terjadi muhasabah itu, diadakan lanjutan berikutnya kina muakabah. Muakabah itu apa artinya? Penghukuman diri. Ya, orang melanggar itu mesti disanksi. Disanksi. Nah, tadi ikam berjanji bisukan tadi handak berbuat baik kepada orang. Ternyata ikam berbuat jahat. Nah, hukumannya apa? Ikam imbah maghrib nih kena atau imbah isya mesti membaca istighfar 100 kali umpamanya. Nah, itu penghukuman. Ini hukum. Tadi ikam mestinya imbah zuhur tadi ikam berjamaah. Ternyata ikam kada berjamaah zuhur tadi. Itu mesti dihukum. Hukumannya apa? Sembahyang sunat mutlak 20 rakaat. Umpama itu mesti, atau 10, terserah kita menghukumnya. Nah, supaya kita mampu melaksanakannya, itu mesti dihukum 10 rakaat sembahyang sunat mutlak. Nah, muakabah ngarannya. Nah, orang yang muakabah ini diperlukan satu langkah berikutnya adalah mujahadah, kesungguhan. Bila kada sungguh, kada tahukum diri seorang. Nah, bila kada sungguh, kada tahukum diri, mesti mujahadah. Nah, bila sudah kita mujahadah, mujahadah berjuang melawan diri, kawa melaksanakan hukuman yang kita tentukan kepada diri kita bisa terlaksana, oleh karena mujahadah tadi, nah, di situ Allah mulai membukakan pintu kepada kita. Pintu utama daripada untuk mengenali Allah, yang bisa disebut ngarannya dengan pintu mukasyafah kah. Kita mulai dibukakan oleh Allah segala macam keajaiban-keajaiban makhluk Allah Ta'ala, keajaiban-keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi di situ jalannya untuk mencapai ketinggian derajat di sisi Allah. Mulai pagi kita syaratkan diri kita berbuat kebaikan, menghindari kejahatan, kemudian kita awasi perjalanan diri, karena di sore hari, di petang hari kita hitung perjalanan. Kalau ada salah, kita hukum, kita hukum dengan kesungguhan. Nah, kalau berjalan kayak itu terus tiap hari, Allah akan membukakan pintu. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang mujahadah di jalan kami, pasti akan kami beri tunjuk jalan kami, ya Tuhan. Nah, dibukakan Allah. Nah, kalau sudah orang dibukakan Allah pintu, jadi mudah belajar, mudah mencari rezeki, semuaan jadi mudah. Kenapa? Allah memberikan petunjuk. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Nah, jadi ini fungsinya. Amun kita bisukan kada napa-napa nang pacang digawi siang kaina, menurut arus saja, arus rame-rame, arus ini-ini, kadada perencanaan bisukan, jauh, jauh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauh dengan pintu makrifat daripada Allah. Dan hendaklah engkau pilih yang terlebih afdal di antara segala ketaatan. Taat, beribu-ribu taat nang ada. Banyak taat. Ya, nang kaya tadi, mutalaah taat. Membaca zikir taat. Membaca salawat taat. Membaca tasbih taat. Cuma kita pilih nang paling afdal. Salah satu menentukan afdal kadanya itu adalah waktu. waktu. Misal sesudah sembahyang, itu paling abdal taat napa? Wirid. Bukan mutalaah. Walaupun itu pahala aja, cuma salah andaknya. Nah, memilih yang abdal di antara segala ketaatan. Dan hendaklah engkau pikirkan dengan teliti bagaimana cara mempersiapkan kemudahan pelaksanaan ketaatan itu. Dan jangan lupa memikirkan bahwa ajalmu itu sangat dekat kepadamu. Dan bahwa kematian itu bila-bila masa boleh datang memutuskan segala rancanganmu. Dan bahwa kematian itu di luar daripada ikhtiarmu. Dan engkau pikirkan juga betapa besarnya kerugian dan penyesalan bagi seseorang yang tidak membuat persiapan untuk matinya. Siapa haja bila kada siap tu menyesal. Siapa haja bila kada siap galabakan. Kada siap. Kita rahatan babaju kada, batapih haja umpamanya, babaju kada, mandi kada, kunyuk, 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 berangkat jar urang. Nah, kayapa kita? Maka harus berangkat mau kada mau. Salawar culuk, mandi kada, rambut usang, berangkat, berangkat, salawar culuk, menyesalnya bukan main. Tapi kalau kita selalu rapi, selalu bersih, selalu rapi, jar urang berangkat, kada jadi masalah. Bahkan dengan senang hati. Nah, macam itu jua orang kematian. Bila sudah pagi-pagi mempersiapkan diri untuk kematian, datang malakal maut kada jadi menyesal, kada takutan. Kenapa? Karena sudah dipersiapkan. Coba kalau dosa banyak, hutang banyak, janji situ kamari balum biris, titipan urang banyak, masalah beribu-ribu masalah, datang malakal maut, mau penyesalannya kada kawa dikira. Kenapa? Karena pacang kada kawa lagi bebulik maurus tu, kada kawa lagi. Maurus kada kawa lagi. Dan penyesalan bagi seseorang yang tidak membuat persiapan untuk matinya. Dan hendaklah tasbih dan zikirmu itu dibahagikan kepada 10 bahagian. Ini amalan-amalan menurut Imam Ghazali. Walaupun ada sebagian sama dengan apa yang telah kita baca, ada sebagian belain. Jadi, kan imbah sembahyang subuh, bagus membaca zikir, membaca doa. Nah, sidin maulahakan sudah doa-doanya, zikir-zikirnya yang dibaca imbah sembahyang subuh. Pertama, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Artinya, tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali hanya Allah yang bersendirian. Tidak ada sekutu baginya. Bagi Allah seluruh pemerintahan, dan baginya pula segala puji-pujian. Ia yang menghidupkan dan Ia yang mematikan, dan Ia yang hidup tiada mati, di tangannya segala kebaikan dan Ia berkuasa untuk segala sesuatu. Yang kedua dibaca لا إله إلا الله الملك الحق المبين. Artinya, tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali hanya Allah yang memiliki segala kerajaan dan kebenaran dan yang menampakkan jalan yang lurus. Yang ketiga, لا إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. Artinya, tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali hanya Allah yang esa, lagi gagah, Tuhan yang memiliki segala langit dan bumi dan barang yang antara keduanya, yang maha gagah lagi mengampuni. Keempat, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Artinya, Maha Suci Allah dan segala pujian bagi Allah, dan tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali hanya Allah, dan Allah Maha Besar, dan tidak ada daya dan upaya kecuali hanya dengan pertolongan Allah yang Maha Tinggi lagi Maha Agung. Kelima, سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Artinya, Maha Suci Allah lagi Maha Bersih Tuhan kami dan Tuhan malaikat dan Jibril. Keenam, سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Artinya, Maha Suci Allah dengan segala pujiannya, Maha Suci Allah yang Maha Agung. Ketujuh, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa as'aluhu taubata wal maghfirah. Artinya, aku meminta ampun dengan Allah yang Maha Agung, yang tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali hanya Dia, yaitu Tuhan yang hidup, yang berdiri sendiri. Aku memohon kepada-Nya akan tobat dan keampunan dosa. Kedelapan, Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Artinya, ya Allah, tidak ada yang menghalangi bagi apa yang Engkau berikan karunia, dan tidak ada yang memberi karunia bagi apa yang Engkau halangkan, dan tidak ada yang dapat menolak bagi apa saja yang Engkau putuskan, dan tidak memberi manfaat akan sesuatu kekayaan di sisi-Mu oleh orang yang kaya. Orang yang kaya di sisi Allah kada kawa napa-napa. Apa kekayaannya kawa diandalakan? Kada kawa. Yang kesembilan, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallim. Artinya, ya Allah, cucurkanlah, cucurilah rahmat dan salam sejahtera kepada junjungan kami, Nabi Muhammad, dan kepada keluarganya dan para sahabatnya. Kesepuluh, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama, wa huwas samiul alim. Artinya, dengan nama Allah yang tidak dapat memberi mudarat dengan berkat disebut namanya itu oleh sesuatu yang ada di bumi ataupun di langit. Dan Dialah Tuhan yang Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. 10 macam zikir. Ini kalau kita belum ada membaca ratib. Kalau kita sudah membaca ratib, termasuk semua nang 10 ini sudah. Maka hendaklah engkau baca setiap bahagian daripada zikir ini 100 kali, atau 70 kali, atau 10 kali. Dan 10 kali adalah bilangan yang paling sedikit, supaya semuanya berjumlah tidak kurang daripada 100. Dan hendaklah engkau lazimkan akan zikir ini. Nah, kalau kita ada sudah membaca ratib misalnya, kita masih ada waktu lagi nang kosong, nah bisa dibaca ini 10 10. Nah, 10 macam ini 10 10 jadi 100 kali. Untuk menyampaikan waktu ke pukul terbit matahari. Untuk menyampaikan waktu sampai terbit matahari. Dan jangan engkau bercakap-cakap, bepandir, sebelum terbit matahari. Karena disebutkan di dalam sebuah hadis bahwa amalan seperti ini, yaitu berzikir selepas sembahyang subuh sampai terbit matahari dengan tidak dicela oleh sebarang percakapan. Jangan bepandir adalah lebih afdal daripada memerdekakan delapan orang hamba budak daripada keturunan Nabi Ismail alaihi wa ala nabiyyina assalatu wassalam. Nah, kemudian yang kedelapan, adab-adab selepas terbit matahari. Nah, imbah terbit matahari, napa nang kita gawi mestinya pulang? Nang mana bausaha, nang mana bakabun, nang mana beternak, nang mana nuntut ilmu, nang mana jadi pegawai, nang mana jadi guru. Nah, selepas terbit matahari, ada lagi tugas-tugas nang diatur sesuai dengan yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana ma akhtana wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta a'lam bihi minna, antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa anta. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Alhamdulillah.